Ipinahiling kan mga estudyante halis sa maniba-ibang pampublikong sekundaryang eskwelahan sa syudad ng Legazpi an sa indang tibay sa pagurit sa piglansar na art contest kan Bureau of Fire Protection kanakaaging Miyerkules. May tema ang aktibidad na bumbero sa pamayanan kasangga kaibigan kung sa insuminentro man ang kompetisyon. Binanga sa tulong kategorya ang kompetisyon. May nagpatiribayan sa poster making, spoken poetry asin sa digital art kung sa insaro sa mga kabaling estudyante ang 15 anyos na si Keika Chantilly Bahamonde na representante kan Pawa High School asin primerong beses pa sanang nagbale sa siring na kompetisyon. Kabado man alagad mas excited da siyang maiherasan sa iyang hilig sa paggurit. Mangga naman umadaog, pigpapasalamat niya man giraray ang oportunidad na pigbuksan sa inda kan BFP. Maganda po kasi through this contest po, nagkakaroon po ng awareness yung mga students like me po and also po sa community. Sigun kay Fire Senior Inspector Joris Ray Oyardo, ang acting City Fire Marshal kan BFP Legazpi City, taon-taon inda ining pigigibo. Apwera sa madiskobre ang tibay kan mga estudyante sa nasambit na mga kategorya, obheto manindang mas mapakusugpaan sa indang pakikipagibanan sa komunidad. Siring man na mas mapahewasan sa indang kampanya sa Fire Prevention and Response, urog na ngunya na pag-i-obserbar ang Fire Prevention Month. Maski po dyan sa puon pa sa nakang eskwelahan, ang mga aki na yaon po, maging aware na po sa siring kaya na igwang fire safety kita na dapat i-observe para sa tuya man sana. And then, may showcase po, syempre, ang mga talents kang sa tuyang mga aki, ang imagination sinda, ang pagiging artist, ika nga. Sa huri, uminangat sa poster making si Graziela Bellatrix Almeñe kan Legazpi City Science High School. Angat man sa spoken poetry si Andrea Nicole Abion kan Taysan Resettlement Integrated School. Mantang sa digital art, uminangat man si Glyza Barcela kan Legazpi City National High School kung saan naiuli man kan estudyanteng si Keika Chantilly ang ikatulong pwesto. Sa mga tulad ko po na nagsisimula pa lang po dito sa digital art, I suggest po na don't give up po and explore new things po sa digital art kasi marami ka pong matututunan and mas may enhance po yung art skills mo. Sa mga nagbali po sa Satuyang Art Contest, dakulang pasasalamat po sa mga eskwelahan na nagpartisipar. Sa mga aki po, syempre, na kabali po sa Art Contest sa Ere-representar man kan mga nasambit na nanggaran ng estudyante an sa indang eskwelahan sa provincial level sa maabot na Marso 11. Mantang gigibuhon man sa Marso 18 ang regional judging asin awarding. Para sa mga baretang tatak Bicol, Rose Espinas.